Halo, ada yang nanya nih di TikTok dari Niasih. Pertanyaannya gini, Dok, bedanya obat batuk kering sama yang ada dahaknya apa? Kalau saya minumnya ketuker, bahaya nggak? Oke, saya langsung jawab ya. Jadi, batuk itu ada dua jenis, yaitu batuk kering dan batuk berdahak. Batuk berdahak merupakan jenis batuk yang memproduksi lendir atau dahak. Lendir ini diproduksi untuk membersihkan saluran napas dari virus, kuman, atau iritan seperti debu dan asap rokok. Sebaliknya, pada batuk kering, nggak ada produksi dahak. Akibatnya tenggorokan bisa gatal dan terasa kering. Karena berbeda jenis, obatnya pun nggak sama ya. Untuk obat batuk berdahak, obat yang dibutuhkan adalah ekspektoran atau mukolitik. Obat ini bisa membantu mengencerkan dan mengeluarkan dahak, jadi lebih mudah dikeluarkan dari saluran napas. Sementara untuk batuk kering, obat yang digunakan biasanya adalah antitusif, yaitu obat yang bekerja dengan cara menekan refleks batuk di otak. Jadi, kalau kamu minum obat batuk nggak sesuai dengan jenis batuknya, efeknya bisa nggak maksimal. Misalnya, kalau kamu batuk berdahak, tapi minum obat penekan batuk atau antitusif, dahak bisa menumpuk di saluran pernapasan dan bikin napas jadi tambah berat. Atau kalau kamu batuk kering, tapi minum obat batuk pengencer dahak atau obat batuk berdahak, ya obatnya jadi nggak terlalu mempan. Nah, selain minum obat batuk medis, banyak orang juga memilih obat batuk herbal. Ini boleh-boleh aja selama penggunaannya tepat dan tidak menggantikan obat utama bila gejalanya cukup mengganggu. Untuk batuk kering, herbal seperti madu, jahe, daun mint, atau ekstrak licorice bisa membantu menenangkan iritasi tenggorokan dan mengurangi frekuensi batuk. Nah, kalau lagi batuk berdahak, kamu bisa minum obat batuk herbal yang mengandung daun legundi, madu, atau jahe. Bahan-bahan ini bisa membantu mengencerkan dahak sehingga lebih mudah dikeluarkan dari saluran pernapasan. Tapi perlu diingat ya, kalau batuk sudah berlangsung berhari-hari dan tidak mereda, meskipun sudah minum obat, lebih baik periksa ke dokter ya. Sebagai langkah awal, kamu bisa konsultasi dengan dokter melalui aplikasi Halo Dokter.